Shalom. Iri ni isengesho rijyanye no kuba ikimazi. Ndashaka usengane nanje usubiramo amajambo wizeye. Data wo mu ijuru, ndaje imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi ndemeye ko ubuzima bwanje atari ubwanje, ahubwo ko buri mu maboko yawe. Ndatura ko hari igihe nagerageje kuyobora ubuzima bwanje, gukurikira ivyiyumviro vyanje no kugendera mu bushake bwanje gusa. Ariko uyu munsi ngarutse ku gicaniro cawe. Mwami, ndishikirije imbere yawe nk'ikimazi kizima, ceranda kandi kigushimisha. Ndaguhaye umubiri wanje, umutima wanje, ivyiyumviro vyanje, imigambi yanje n'ubuzima bwanje bwose. Ndatura ko ikimazi nyakuri atari gusa icyo ntanga, amahera cyangwa ibindi, ahubwo ko ari cyo mpinduka ndi mu maboko yawe. Nk'uko Yesu yavuze ati, ndaje gukora ubugombe bwawe. Nanje ndifuza kubaho kugira ngo nkore ubugombe bwawe. Data, nkura muri jewe ikintu cyose kinsubiza inyuma ngo niyegurire umugambi wawe. Nyigisha kukugamburukira no kwishikana kuri wewe muri vyose na hose. Ndamenye ko udashaka gusa amashikano yanje, umwanya wanje cyangwa ubutunzi bwanje gusa, ahubwo ko ushaka ubuzima bwanje bwose. Uyu munsi ndaguha ubuyobozi bw'ubuzima bwanje. Yobora intambwe zanje, ingingo mfata n'ibikorwa byanje byose. Ngira igikoresho kiri mu maboko yawe. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen.